Khali bimar bhal hobo karne, khali rasta khuli dibo karne, khali family te shanti anibo karne, khali etu ke he bhabi kene sin khan bi confess kuri de etia laga time te. Aro fasting program khan bi dibo, etu apni laga pap nimite enika problems, etu nimite enika hoi jaise, etu karne bi pratna kuribi, enika khan kobo, khali etu ke he bhabi kene pratna khan kuri jai de, confession kuribo, ami tu hoile pabo karne, ami laga rasta khuli dibo karne, khali etu ke he bhabi kene apni sin confess na kuribi de. Aji laga din te aman sin confess kuri ase, Isor ke bisari ase koile tu, Isor ke pabo karne sin confess kuribo lage. Isor ke pabo karne ami khan pratna kuribole lage. Kinika hoile tu ami Isor logote thik relationship tu hoile tu banai kena thaki jabo. Kinika hoile tu salvation tu hoile tu ami laga hoi jabo. Itu laga perspective, inika laga way pra apni pratna kurise koile tu ami Isor laga naam te koi ase, aji laga din pra apni breakthrough pai jabo de. Apni ki te difficulties face kuri ase, aji pra bi Jisu apni la jiban te kam kuri jabo de. Apni laga life ekta changes ahi jabo. Apni Jisu logote pabo karne, Jisu logo atma logote connect kuribo karne apni pray kuri ase, inika laga way pra apni confess kuri ase koile tu, Isor laga atma aji laga din te bi apni laga life te ahi jabo de. Sapna na pai jaise naki? Sapna pai jabo de. Visions khan clear na dikhi jaise naki? Pai jabo de. Tongue prophecy khan hari kena thaki ase naki? Itu khan bi ahi jabo de. Aji la din pra jodi inika laga way pra apni Isor logote pratna kuri ase koile tu, jodi apni inika pra pray kuri ase koile tu, apni laga mind, apni laga mon bi alag pra Isor ahi kena kotha kuri jabo de. Same position te na thaki jabo de. 10 years, 20 years, 30 years Christian kuri kena aha, hoile bi spiritual promotion nai, same jaga te bohi thake tu, aji laga din te change hobo de. Etu khan sob bi change hoi jabo. Jodi apni, ami Jisu ke lage, Jisu ke he pabo koi kena apni Isor ke connection, itu first priority, itu Jisu Krista ke pabo karne inika kurise koile tu, aji apni laga jiban te fresh ahibo de, refreshing ahi jabo de. Itu ase, itu loi kena ami Isor laga naam te itu challenge kuri ase. Alag ekta hoi jabo de, ami khan laga life te changes ekta ahi jabo de. Itu aji Isor laga naam te ami itu challenge kuri ase. Koa nisna, inika laga way pra khali nijor laga problem, dunia laga itu ke he sai kene, Isor ke na bisari kene, Isor ke ami kinika hoile tu pabo, itu he bisari kene jaise koile tu, aji Isor tu hoile tu kam kuribo. Notun pra, fresh pra, itu Isor tu rasta khuli kene dibo de, itu ekta ase. Aji laga Sunday laga date tu hoile tu apni ekta alag pra apni rasta khuli dia laga din ekta Sunday, itu ekta hobo de. Ami Isor laga naam te itu challenge kuri ase. Ek din rati ami khan Wednesday laga rati night te worship kuri thakise, Isor ke mahima kuri kene thakia time te, "Kuch naya kar mera jivan mein," itu gana kuri kene Isor ke worship kuri thakise. Itu time te ami laga mon te ekta Isor laga revelation aise. Aji rati tu hoile tu notun kam kuribo de, notun rasta khuli dibo de, koi kene Isor tu hoile ami laga mon te kotha kuri ase. Etu karne ami itu loi kene Isor laga naam te prophesy kurise. Aji rati notun kam kuri dia ase de, Isor pra, itu karne aji laga rati tu hoile tu alag ekta hobo de, koi kene ami khan worship kuri kene jaise. After 1 hours piche te ekta maiki ami ke bisari kene aise. "Man of God, apni kote ase? Apni prophesy kura tu hoile tu itu kam hoi jaise de. Within 1 hour laga bhitor pra rasta tu khuli jaise de," koi kene ahi kene ekta maiki ami ke testify kurise. Isor laga naam ucha kurise. Iman months pra secretary te ekta madam pra kam laga rasta tu hoile tu bon kuri kene thakise. Hoile bi aji rati pra tai ami ke call kura tu hoile tu, ami laga mon te ekta ahi kene eman kotha kuri ase aro apni khan laga kagos etu bon kuri kene thake tu ami tu hoile tu khuli dia ase de, aro ami forward kuri dia ase de, aji rati pra ami etu Isor laga naam te etu koi kene ekta madam pra etu sister ekta logote, maiki ekta logote etu call kuri dise. Etu nimite tai ahi kene ami logote etu testify kura eneka kurise. Etu karne aji laga din te bi ami laga mon te etu ahi ase. Etu karne ami khan prepare kuribi aru Jisu Krista ke lobo karne man tu etu Isor laga atma ke pabo karne prepare kuri jabo de. Jodi eneka hoise koile tu ami najane, apni laga life te ki go through kuri ase, ki te dikdar pai ase, ami najane. Hoile bi Isor tu hoile tu notun kam ekta, rasta ekta khulibo karne, etu ekta challenge ekta, encourage ekta ami laga mon te etu ahi ase. Etu nimite ami etu bi loi kene Isor laga naam te encourage kuri di ase. Ami khan Bible te jai kene saise koile tu ami khan etu paise, Joel laga kitab te eneka paise, Joel chapter 2 verse 12, 13 te eneka paise, "Even now declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting and weeping and mourning. Rend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger and abundant in love, and he relents from sending calamity." Koi kene Isor laga kotha bi etu koi ase. "Even now declares the Lord." Itya bi Isor koi ase de, ami logote ghuri kene apni khan ahi jabi de, eneka koi ase de. Isor pra etu tai laga prophet, etu Joel laga through pra tai eneka ami khan sob karne prophesy kura tu etu ami khan jani pa ase. Aji koa nisna matter alag alag karne ami khan Isor logote ahi thakibo pare. Hoile bi Isor logote ahi kene relationship banabo karne, "Even now declares the Lord, return to me with all your heart," koi ase. Aji janibole lage ami khan kuntu jaga pra ghuribole lage ase. Apni kuntu pap kam kuri kene, kuntu Isor laga icha nohoa laga kam kuri kene, apni Isor laga presence pra dur hoi kene jai ase. "Even now declares the Lord." Itya bi Isor koi ase de, tai logote ghuri kene ahi kene relation tu banabo karne aji ami khan ke mati ase de, etu nisna. "With all your heart" koi ase, mon pura pra ahi jabi koi ase. Aru etu laga saath saath fasting bi koi kene ahi jabi koi ase. Fasting koi kene ahi ase koile tu, apni kandi kene ahi jabi koi ase, suku pani ulai kene kandi kene ahi ase koile tu, mon pura mon dukh lagi kene, ami kinika pra Isor ke pabo, enika laga way pra apni Isor ke bisari jabi, enika koi ase. Jodi enika hoise koile tu Isor kam kuribo, aru etu laga pore khali apni laga garments, kapra khan khali khulia nohoi, etu dikha laga khali nohoi, hoile bi pura mon pra aji Isor logote ahi jabi koi ase ho. Aji Isor pra ami khan ke enika pra mati ase ho. Etu nimite aji ami khan Isor logote ahi jabole lage de. Itya laga time fasting program pai kene ahi jaise, alag alag way pra alag alag bhabna loi kene ahi thakibo pare. Hoile bi main tu hoile tu ami khan Jisu ke pabo karne etu ghuribole laga time etu ekta punchi kena thaki ase. Etu karne Jisu tu ami khan ke tai logote ghuri kene ahibi koi ase. Fasting koi kene ahibi koi ase. Etu nimite aji fasting laga kotha bi ami encourage kuribole mon jai ase. Fasting khan ke bi fasting tu hoile tu ami khan Hebrews laga kotha pra tu sum enika mate, Greek laga words pra tu nistia ami khan enika mate de. Aru etu laga matlab khan tu ki ase koile tu, sum laga matlab tu ki ase koile tu, totally surrendering. Isor ke dia laga, pura Isor ke dia laga, adha adhi nohoi, pura Isor logote aha ke sum enika mate de, fasting tu hoile tu. Oh Isor, ami eku bi kuribole napara hoi jaise. Ami laga gyani, ami laga takot, ami laga bhab pra, ami eku bi kuribole napara hoise. Isor, apni moi ke madad na kurise koile, ami kun nai de. Isor, ami apni ke lage de koi kene, ekdom Isor logote kneel down kuri kene, ahi kene, pray, fasting kura ke sum enika mate de. Main matlab tu etu ase, adha adhi nohoi. Pura pra sachai pra, Isor, ami apni ke lage koi kene, ahi kene mangia etu ke sum koi ase. Oh, Dimapur te jai kene sabi beggars khan, ami khan logote mangia time te, dada, bhai, nohole bi, sab, ami iman din pra eku kha nai, ami bhuk lagi ase, morom kuri kene ami ke khabole dibi na, expectation ekta loi kene, humble humble way pra, enika pra mange toh, ekdum beggars khan hoile bi, etu ekta ase de. Etu nisna, aji ami khan Isor logote pray kura tu, ami khan bi mon pra, Isor ke lage lage, Isor apni nohoise koile tu, eko nai de, koi kene, Isor logote mangia, etu sum ase de, etu ase de, fasting tu. Enika way pra ami khan pratna etu kuribo lage, etu ekta ase de. Etu nimite aji enika laga way pra Jisu tu ami khan ke mati ase de. Ami khan ke sob ke enika pra tai ke bisaribo karne enika pra ami khan ke mati ase. Aji etu karne enika pra ami khan bisaribole lagibo. Jisu Krista logote ahia manu khan kon bi khali ja nai. Aro kon khan khali ja nai koile tu, Jisu apni nohoise koile tu ami eku bi kuribole napara hoi jaise de. Apni ke he lage de, apni modot kuribole lage de, koi kene Jisu logote biswas pra enika ahia manu khan kon bi khali ja nai de. Tahan ki lagi kena ena pray kurise, etu khan tu pai kene olai jaise. Aji apni laga turn ase, ami laga pal ase, etia ami khan laga turn ase, ami khan lobole laga time. Etu karne enika way pra ami khan Isor ke bisaribole laga time etu ekta punchi kena thaki ase. Aro fasting etu sai kena jaise koile tu ami khan hosa pra, sachai pra, enika pra Isor logote ahi kena pray kura pra, Isor tu tai laga morom pra ami khan ke cover kuri de. Kile sabse bhal, sabse compassion, sabse morom laga Baba Isor ke worship kuri thakia nisna, Baba tu kun ke bi nachare de. Hosa pra, sachai pra tai logote ahia manu khan ke enika pra bless kuri de. Etu ekta ase. Ami khan sai kene jaise koile tu, jai kene Joseph, etu jai kene, sorry, etu jai kene Moses ke bi sai kene jaise koile tu 40 days and 40 night tai bi fasting koise. Kinika hoile tu Israelites khan ke loi kene promised land te punchai dibo. Etu tai bi etu laga gyani, etu laga tu takot pabo karne jai kene Isor logote pratna kurise. Gospel Matthew chapter 4 verse 2 te puri kene jaise koile tu Jisu Krista hoile bi fasting and pray kuri kene tai bi Baba Jehovah laga mission, Baba Jehovah pra tai laga jiban te ki kam karne pathaise etu pura kuru karne tai bi fasting and pray kuri kene enika jaise. Fasting kua tu hoile tu tai khan laga icha kuru karne nohoi. Hoile bi Baba Jehovah laga icha tu ki ase, etu pura kuru karne aji tai khan bi fasting bohi kene Bible laga hero khan bi, Bible laga heroes khan bi enika ami khan ke dikhai dise. Etu ase, ami khan bi tai khan ke puri kene, jani kene, loi kene, ami khan bi mani kene jabo karne Jisu Krista pra bi, Moses pra bi ami khan ke enika dikhai dise. Etu nimite aji Isor logote fasting koi ase koile tu ami khan bi Isor laga icha tu ki ase, ami khan laga jiban te etu ho karne ase de. Apni ke ami ke Jisu pra, Isor pra banaise de. Ami khan laga life tu tai laga ase de. Oh, tai laga hath te sob kuch ase de. Aji ami khan laga life tu kinika pra cholabo, ki kam karne ami khan ke dunia te banai kene pathaise, etu ami khan janibo karne, etu pra sabo karne ahi kene fasting tu bohi kene thaki ase. Nijor laga icha, nijor laga khushi khushi etu kuribo karne nohoi. Aji hoile bi tai laga will, tai laga perspective, Isor laga perspective tu ki ase? Ami khan laga jiban pra etu kuribo karne ase. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Are you good? Okay, kuno Isor atma ahibo, ahi kene chui dibo, etu piche te ami khan bhal hoi jabo de. Sob thik thak hoi jabo, kuno Isor pra ami khan ke modot kuri jabo etu time te. Ami khan Isor karne burn hoi jai, Isor karne zeal hoi jai, Isor karne desire etu hoi jai, etu ekta ase. Ami pura pra, ami laga takot pura di kene praise the Lord koi ase, apni khan hallelujah koi ase, ami hallelujah koi ase, apni khan etia pra praise the Lord koi ase na, hoile bi, ketia Isor laga atma ahi jabo, ami khan laga jiban te Isor tu kam kuri jabo, khushi pra ami khan olai jabo de, awaz khan bi etu ase. Aro life tu koa nisna ami khan changes hoi jabo, same position te nathaki jabo, etu ase. Ami bi, ami manu laga ghor te slave, 6 years hoile tu ami manu laga slave kurise de. Etu time te ami ek din ekta church te jaise, pastor ekta pra ami ke koise, apni laga life te prarthana kuri thakise koile tu life tu change hoi jabo de. Ek saal nisna bi pray kuri thakise koile tu life tu change hoi jabo de, eneka koise de. Ami manu laga ghor te etu time te kam kuri thakise. Bacha khan para baba morise, ama bi alag jaga te jai jaise, eneka hoi kene ami khan family tu sob scattered hoi jaise, manu laga ghor te ami bi eneka nokor kuri kene ahisile. Khali class B he purisile, class 1 bi jana nai de, eneka hoi kene ami laga life etu grow kuri kene ahishe. Etu pastor koa nisna ami bi pratna